Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu. Salude a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po arrexonai de su mundu de oi in sardu. Seus in diretta in su canali setantanoi de su digitali terrestri Facebook e YouTube e in WhatsApp puru. Ddu est su numereddu ingunis in basciu po si mandai messaggius e complimentus, tanti critica non ndi ligeus. Dònnia cida arrexonaus de un'argumentu de importu mannu, custa cida puru un'argumentu de importu mannu, librus e atra cosa puru, cun d'un'ospiti de importu mannu, Michele Atzori Miali, Dottor Drer, su dotori, no sciu ita totu ti depu nai, beni beniu. Gràtzias, gràtzias meda. Tèngiu atrus nomìngius puru, eh. Ah no, scoviamiddu calincunu. No fait. No fait. Ascurta a mei, po is pagus chi non ti connoscint in Sardìnnia, Deu gei ti connosciu, atra genti, ma po is pagus, presentarì pagu pagu, toca. M'est capitau calincuna 'orta che ita chi femus in in unu festival de cinema in S'Alighera, no, ci femus ita ita ci fadiast. Eh, eh no, ses atori puru, in mesu de is millis cosas. E sa sa presentadora ca poi fiat finzas s'organizzadora de su festival m'at presentau presentau po chini non ddu connoscit e ci m'at fatu Chini est chi mi connoscit? A tzia Samantha e a tziu Samoni in cuatru. Bella figura. Insa eh, nudda. Eh, mi depu presentai? Pagu pagu, non tropu. Eh, ma in rima, cumenti dd'olis Cumenti 'olis, freestyle. No, freestyle no, non ddu fatzu cosas in deretta. Ses scridori, atori, Dogna tanti, u' 'orta sceti. Sonadori, eh, dogna tanti. Movimentista, attivista. Para, disterrau, mescamente disterrau. Intellettuale organico, ddi narat s'amigu nostu. Est unu pagheddu, unu pagheddu. Ma ci arribbaus, ndi 'ollu chistionai de custu. Est unu pagheddu tropu. Ascurta, dda segaus in crutzu. Seu disterrau, disterrau. Seu unu sardu chi bivit in foras. In aundi ses? Deu seu in Francia. In Francia. In sa capitali. Cumenti ti nci ses agatendi? Ca immoi, immoi m'agatu beni, sa beridadi. A s'inghitzu ci seu andau corantanoi annus, candu mi seu trasferiu, naramu, mi parit chi seu tropu nordica, tropu tropu nordica, in realtadi. Ah, pentzamu tropu beciu. No, a parti ca femu beni, no fia edadi, però m'at fatu cussu efetu, mancai Parisi siat una citadi internatzionali e finzas latina. Immoi mi intendu a domu, sa beridadi. Cantu ddui ses, as nau? Dexi annus, ma atzi e cala. Atzi e cala. E difatis ti biu sempri innoi, no sempri sempri. E aici m'at nau un'amiga mia chi mi biat de meda, mi biu dominigu, mi fa, ma sei sempre qua, ti vedo sempre qua quando esco. Anda e torra, anda e torra. Feus sessantacincu e e trinta, trintadus, s'atru dus non si cumprendit nienti. Ascurta, segundu, sigumenti sa cosa de nai est meda cun tui, cumentzaus de s'urtima a torradura a coa, o de sa penultima? No, feus cumenti su mutetu. Ah, dd'arretrogaus. Pentzaus, arretrogaus. Deu nau de incumentzai de su libru, sa penultima, da, prus o mancu, ita naras? Poniri a una parti, giai custu titulu mi narat una cosa, poniri a una parti. Che m'arregordat anzi unu video miticu chi ormai est bessiu una cosa mitica. In sa fotografia ddu est una fotogra in sa copertina ddu est sa fotografia de Capo Frasca. Su pretziu est politicu. Giai prima de dd'oberri custu libru giai m'at nau calincuna cosa. Poita custu scioberu de autoprodutzioni? Chi castias beni sa copertina narat atra cosa puru, est totu Mi praxit a ponni, eus a nai, messàgius subliminalis. Subliminalis. Aici at essi, no? Intzandus non ndi dd'apu aciapau deu su messàgiu. No, mancu dus o tres ci nd'est. Atrus dus. Ma imoi mi dda castiu beni. Poita s'autoprodutzioni, boh, apu sempri fatu totu autoprodutzioni, non mi seu mancu postu su problema. Cumenti a nai, poita ses ti ses fatu sa braba, eus a nai, est stranu. Poniri a una parti, duncas, est tropu pitichedda, non ddu biu, eh seu imbecendi. Baxeisindi, custu gei dd'apu biu, sa fotografia. Chini dd'iat tirada custa, ti dda arregordas? Custa dd'iat fata Spider. Ah. Alberto Spider Badas e dd'iat tirau issu custa fotografia poita est fiat s'unica bellixedda ca ndi tenemu, depit tenni una foto beni fata e finzas sa risolutzioni apu scioberau Però bellu messaggiu puru. Si, issat, ma A parti. Nci nd'est un'atru puru de messaggiu ingunis. E intzandus no dd'apu biu deu, torru a nai. No fait a scoviai, ddu depu agatai. E basta ddu castiai. Custu titulu poita? Parti cumenti a parti festa. Eia. Scovia de chini est s'idea, sa tua est? E certu. Mi dd'ant cunsillara. E segundu mei su titulu est sballiau. Oh. Poita. Ddu cambiaus. Ddu cambiaus, non fait prus, est giai imprintau. Est giai bessiu immoi. Però segundu mei su titulu est sballiau poita no no contat, nareus, sa sa storia, sa narratzioni ca c'est, est sceti un'episodiu, no? Deu pentzau, apu pentzau, ci ddu pongiu aici sa genti s'arregordat, no si dd'arregordat nemus. No, no, pentzamu su ca tempus fiat passat. No, no. Propriu. De candu fiat su video? Sa storia, poita est sutzediu in sa realtadi, est su dumillaenoi. Eh, duncas, ci passat sola. Eh, ci passat sì. Porca miseria. E segundu mei est sballiau poita no no est no est su sensu de su contu. A mei mi praxit, ti nau sa beridadi. Certu, ma però no Ivo Murgia chi fait. Giai tenis arrexoni, giai tenis arrexoni. E parti poita fiat una battuta de però custu est scritu in su liburu, no est chi depu no, non depeus, no, non depeus scoviai, est unu liburu de contus. Si, s'at, ma unu pagheddu sa trassa est tipu su primu, però su primu fiant donniunu a contu suu, innoi ci torrant totu a sa narratzioni principali, aici est. E seu imparendi. Ses imparendi. E ma de su segundu liburu chi si bit su scritori, eh, miga de su primu, su primu est facili. Seu imparendi e aici m'intendu prus prontu po ndi fai atrus, bieus. Ita est s'idea de sighiri a scriri? Ma deu nd'apu inghitzau atru Là, e no, bellu bellu, ddu bisi? Ponimidda a manna, Marco de sa regia, ca ddu 'ollu biri, a biri chi nd'aciapu su messaggiu subliminale. Boh, ita at essi. Bah. Boh, no ddu Est facili, eh, però. Ah, facili puru? Eia. Intzandus seu deu. Nc'est fintzas sa cobertina de manca, aici cumenti ddi nant, però puru de custa. Nci nd'est atrus dus. E dd'as fatu aposta tui? Certu, sempri totu fatu aposta. Poi unu ddu ponit custas cosas e no ddu cumprendit nemus, va bè. Est su spassiu, no ddu contas? Po mei est su spassiu. Po tui, po tui. De ita contant custus contus, duncas? Custa est una storia. Autobiografica. Autobio, certu, però no seu deu su personaggiu principali, mancu cust'orta, no, mancu cust'orta. Est unu contu, apu Custu dd'apu scritu candu est bessiu su primu, no? Comenti est bessiu su primu. Giornata avara. Giornata avara, giai giai no mi pentzamu de de ddu portai in giru, de fai presentai, giai no, mi pentzamu chi fiat una specie de gadget de po is amigus, una cosa, e invece poi m'ant pigau a sa seria. Oh, at bendiu duamilla copias, castia a biri tui. Mescamente poi poi nc'est stetiu una frimada poita nci fiat s'epidemia E però femu andendi a scopiu a fai presentadas, femu fendi cussu praticamenti de traballu e inguni apu pentzau, ma chi funtzionat deu calincuna cosa dda 'ollu contai, cioè ndi tengiu atera de cosa de contai e mi seu postu a ponni impari totus is contus de apitzus de cussu de unu periodu longu Annus ita seus chistionendi? Seus chistionendi de s'epoca de su dumillaeoto fintzas a casi a oindì prus o mancu, fintzas a is ùrtimus annus. Eh, giai bint'annus. Eh, però sigumenti a scriri contus est facili, a scriri una storia est meda prus dificili, nci apu postu meda a ddi donai unu una trassa. Una trassa, una, est a nai un'arriu, una una stream. Eh, una sighidura, a cumprendi, prima 'e totu 'olis cumprendi ita est chi 'ollu contai, eo 'ollu contai totu custas storias, ma cali est su contu miu chi 'ollu scoviai, finzas a candu no cumprendis custu no arrennescis a ponni impari totu in sa storia. E nareus chi segundu mei nci seu arrennesciu in parti, e unu non si depit, unu scritori non si depit mai criticai, apu giai criticau sa copertina e su fatu de sa narratzioni. Seus tra amigus, no ita si ndi portat. Però però apu cumprendiu cumenti si fait e finzas cumenti no si fait. Ses imparendi, bravu. Certu. Cumenti est stetiu custu Dottor Dre, fammi su praxeri, canta sa cantzoni chi praxit a mei. Su dottori po hip hop, canta sa cantzoni ayu. Andat beni aici, no, poita est unu, insoma, unu musicista, un'artista de importu. Ma castiai s'acullientzia chi s'eus fatu. Dottor Drer, ma castiai ita s'apu cuberau, cussu est su cumpangiu de scola. Sì, unu fedali, seus de su de su matessi annu, seus. Crescius umpari. Ita scola ai fatu umpari? Sa su liceu scientificu Alberti. Fiant po ddu cambiai su nomini poita insoma fiat una persona importanti ddu fiant po tzerriai Liceo Dottor Drer e dd'ant a fai eh oh! Eh si prima o poi aici aici Bellu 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 bellus tempus bellus tempus Eh si si deu puru mi fui arregodendi de Dottor Drer candu ancora no fut Dottor Drer e fatzeiaus is festas al Teatrino dei Ciechi chi fut atacau a Scienze Politiche, poita Franco Macis fut in Scienze Politiche e tandus fatzeiaus totu festas de autofinantziamentu, cè cos'e festa chi eus fatu nosu, is piciocheddus de oi si ddas sonnant, atru che rave, toca. No, poi fiat, ci fiat issu teniat custu, custa manera de de fai spettaculu, insomma, liberu, no est chi, insomma, No, certu, bolat una una maglietta, insomma, dd'acabat spullincu, cumenti, insomma, un'artista cumenti si spettat. E a pustis, e a pustis est diventau Dottor Drer, ma a pustis però. Dottor Drer, eh E duncas, comente est chi fut tandus, comente funt arribbadas le Posse, cali est chi fut s'atru s'atru gruppu chi fiat rap? Ah, ci ndi fiat unus cantu, ci fiat su de de Dottor Drer, poi ci fiat Compagnia Barracellare, ci fiat un'atru un'atru gruppu De un'amigu nostru, si chiamat Massimo Aresu, immoi est fendi su professori, t'arregordas? Papero. Papero, certu! E issu puru teniat una posse, si zerriat Zacca e Posse. E fiant cantzonis, poita ci fiat sa possibilidadi de fai sa musica cun cun su computer, no? E Dottor Dre fiat bravu meda, infati Est aturau fintzas a oi. E certu, e cussu chi at arresissiu de prus e chi sighit immoi cun profetu, depeus nai. E certu. No, ma custa de Papero ca fiat. No, no, issu issu puru, issu puru. Cussa m'est fuia, figuradì, cun issu puru nd'eus fatu, fuaus andaus a frimai sa sa In facoltadi candu dd'iaus ocupada fui deu e issu a mengianeddu chitzi frimus ingui po no fai passai sa genti chi depiat andai a donai is o comunque po blocai u' pagheddeddu in s'ocupatzioni seu nendi in su millenoixentus e noranta e m'arregodu ca mama m'iat donau ciambellas fatas in domu e fui cun issu A is seti de chitzi papendi ciambellas ananti de sa statua de Giordano Bruno. Eh, bellus tempus, Dottor Dre puru nd'at a isciri cuatru arrigas. No, certu, certu. Eh, nd'at biu fumu 'e macarronis in s'ocupatzioni, issu puru. Ita facoltadi fut Michele? Issu fiat, si fiat iscritu in matematica e iat fatu, adesso, immoi non mi, mi parit chi at fatu matematica, poi fiat bravu meda in matematica. Fiat bravu meda. Megat a desinai ca fusti praticamenti unu genieddu de sa matematica. Si, si, liceu scientificu, poi cussu, poita nc'est aturau unu pagu 'e annus e poi poita fiat bravu, e fiat bravu meda. Dai dai, bieus poi ita narat de custu. Carambada ti ho fatto. Eh, ddus connoscis custus a Francu Macis e Antonello? Genti giai bia. Cumenti fiant cussus annus de is ocupatzionis, de is posse? Ti nau sa beridadi. No ti nd'arregordas? Segundu me, no, deu gei mi dd'arregordu, segundu me, deu nci andamu in s'ocupatzioni, andamu a is festas eccetera, no, beru ca mi seu iscritu in matematica. Ma tui ses una menti matematica, berus? Sa faci gei dda portas. Però issus, sai, passant is annus calincuna cosa si si perdit, s'arregordat. Prus de una puru. Deu nci apu fatu un'annu sceti in matematica, duncas. Poi arrosciu. Boh, no fiat apu biu ca no no fiat po mei e mi seu postu a fai atru, a fai su precariu. A s'epoca no fiat ancora, no nci fiat su fueddu precariu, deu seu sempri avanguardia. Sempri pionieri. E apu inghitzau a fai su precariu de s'epoca e potzu nai ca insoma. Scusa, seu ligendi Sero bonu a totus, saludos dae Nicolò e Stefania Urru, semus lezinde su mappamondo, bella Ivo, gratzias a Stefania e Nicolò, mi unu basileddu, mi, a postu. Beni diaici. Ddu bisi? Eh, però no, gei gei mi dd'arregodu su tempus, m'arregodu sa Compagnia Barracellare fiant abili, ant fatu unu Ma Compagnia Barracellare est su nomini de una posse. Su nomini de sa band. Tropu bellu. Fiat su movimentu Tropu togu. In Sardigna est partiu unu pagu unu movimentu scapiau de de su rap comente propriu comente traditzioni, si nai, unu generi musicali chi ci fiat dexi cuindixi annus e e fiant particolaris Compagnia Benedetta, a parti ca fadiant su sonu fiat unu pagu originali ma in prus teniant segundu mei cantzonis de importu ca calincuna balit ancora oindì. Imbeciat beni. E chini scriiat is cantzonis fiat calincunu connotu. Scovia? Pino Cabras. Pino, est beniu ocannu passau fiat ospiti. Seus amigus cun Pino. E Pino. Ddu saludaus, toca. Saludi Pino. Ciao Pino. E Pino fiat unu ca teniat su microfonu ddu sciiat umperai e finzas a scriri e Ita mi ses nendi de Pino Cabras? Su mundu est stranu, no? Compagnia Barracellare Posse. Eh, fiant. A parti ca su nomini est stravanau. Eh, ma poi fiant togus, fiant ant fatu unu discu sceti, poi cussu movimentu s'est unu pagu, poi su rap at tentu milli arrius e e sighit oindì ancora. Ascurta, nci ammisturaus totu a pari, sigumenti eus chistionau de musica puru, sigheus pagu pagu cun sa musica e imoi poi torraus a su liburu, cumenti s'acucat faeus. Ita naras tui, ita ti ndi portat? Detzideus nosu tantis. Ascurta, e tui ses nasciu cumenti a Posse in cussus annus, noranta? Nosu seus nascius in su norantadus. Dus. Norantunu. Annus noranta. Norantunu. Annus noranta. E cuss'ierru ca funt nascius meda, poita cuss'ierru ca funt bessius Ma fiat unu fenomenu europeu, internatzionali? Cussu fiat unu fenomenu, cussu de Posse fiat unu unu fenomenu prus Italia, Francia, Spagna. Ah, prus sud nareus de no est de Europa. E fintzas in Francia non fiant medas. E fiat unu fenomenu meda acapiau a sa unu pagu a su rap e unu pagu a sa politica. Ma a s'universidadi o a is centrus socialis? S'universidadi non nd'apu fatu. Fai contu chi questo de sa matematica. Intzandus fiat acapiau a is centrus socialis? Area de movimentu. Movimentista. Ma tant'è ca nosu eus inghitzau, eus eus pentzau de ddu fai, deu e Silvestro a s'epoca, una 'orta chi Silvestro chini? Silvestro Ziccardi, eus fondau nosu sa band, issu immoi no cantat prus cun nosu, però est sempri de Però ddu saludaus a ddu saludaus a Silvestro. At lassau un'arrastu. E certu, nosu eus inghitzau candu femus in su campeggiu de de Maddalena, Campeggio anti-imperialista ci fiant is autonomus. Ma Maddalena la Maddalena o Maddalena de Cabuderra? Maddalena, propriu su campeggiu po sa chistioni de sa basi eccetera eccetera e sa prima 'orta chi apu intendiu rap in italianu fatu cumenti si spetat e chi fiat Onda Rossa Posse chi fiat sa prima truma chi at fatu bessì unu discu, cumenti apu intendiu cussu apu nau no, frimari pagu pagu. Innoi nc'est cosa. Innoi si depeus ponni. E su giru de una pariga 'e mesis eus inghitzau. In su mentri est bessiu su discu de Sa Razza E funt bessius centumilla discus cuss'ierru e duncas est partiu unu movimentu ca. Balentia puru ant incumentzau. Balentia fiant Mogoro Posse. Mogoro Posse. Bisi torrat c'è totu custu nomini mancai no siat acapiau a realtadi de centru sociali, custu nomini Posse ci fiant. Posse. Ma ita 'olit nai custu fueddu? Posse bolit nai band, però fiat sa band de, fiat unu nomini americanu chi a sa fini at girau eccetera. Su sentidu originali no est mancu acapiau propriu a sa chistioni, però Cussu nomine est pigau, tant'è sa razza puru a s'inghitzu fiat sa razza Posse. Eh Fiat una manera, fiat comente unu. Eh eh novantanove Posse e totu cantu. Sì, bravu. E totu cantu. Ma ci ndi fiat centumilla. Ma tui fiast giai formau cun sa musica, cioè fiast bonu a sonai? No. Ti ses postu? Tocat a nai chi no no seu ancora formau. No ses bonu mancu immoi. Bravu, tocat a essi modestus. No, modestu, cioè deu tengiu is limitis cosa mia, però apu imparau a a fai is cosas. Ligi tui. Marieddu, là Marieddu, dai. Un'imprassu mannu a Mario Flore, ah, unu basideddu puru, là. No ti montist sa conca però, eh, no. Cun is basideddus. Saludi Mario. Ciao Mario. Però boh, no, eus inghitzau, tant'è ca fiat sperimentali po totus a s'inghitzu. Ah, certu. Deu tenemu totu is amigus mia fiant musicheris, femu s'unicu chi no sonara, fiant a chini, casi totu chitarristas, ci fiat calincunu chi sonat su basciu, bateristas eccetera, totu rock, ascurtamus rock, deu ascurtamu totu sa musica, femu macu po sa musica. E candu apu nau, deu inghitzu a fai custa cosa, fiat dificili a ponni impari, poita is Tui cun is fueddus, non cun sa basi as incumentzau. Deu apu inghitzau cussu, però mi serbiat sa musica, non sciemu cumenti dda fraigai. E pedemu is amigus mius e cussus narant, no no arrennesciu, custa cosa est No est su miu. No arrennesciant, fiat una cosa unu pagu scapiara, poi a sa fini Ci seu arrennesciu a ponni impari de totu, nci apu postu dogna musicheri, nci dd'apu Cun chini as incumentzau? Fiast giai cun sa CRC? No, no, deu postu CRC de s'inghitzu. Eh, Chi 'olit nai? Mi dd'arregordu. Nudda. Ah, nudda. Pentzamu chi 'oliat nai cosa, no bolit nai mancu nudda. Sa prima 'orta chi seus andaus a sonai, tenemus giai duas o tres cantzonis, deu e Silvestru femus, e giai sperimentali, basi elettronica, no? E poi femus in macchina andendi e apu nau, e Silvestru mi fa, e cumenti si zerriaus? E deu nau, poita fiat posse fiat una specie di, no sufissu, est a nai su de, no prefissu, sufissu, no ddu sciu cumenti si narat, chi si poniat sempri. Depiast inventai. Sufissu. Sufissu. A palas. E Casteddu Posse fiat tropu banali, no? Eh, cussu puru est berus. No dda no dd'at postu nemus. E nci ddu nau. Eh, no dd'ant sfrutau però, tenis Stranu, arrexoni. però nci fiat fiat in dogna logu. E intzandus mi nci bessit custu CRC Posse, diaici, comente sa primu fueddu chi mi nci bessit. Pentzamu chi fiat una sigla. No, no No est nudda. nudda. E e Silvestro at nau, attenzione, interessa, poi sa prima cosa, su primu fueddu chi m'est bessiu E Silvestro at nau, no, interessante custa CRC, ddu bieus cumenti una metafora chi ndi bogat Ma poita su CRC Su CRC est cussu spray ca s'umperat, est antiossidante est a nai, est contra s'ossidazione chi ti bogat is bias, no, e issu dd'at biu cumenti una metafora, issu at nau, est perfettu! Papi, ca lassaus ancora diaici, no? E duncas E Dottor Dre cumenti est nasciu? Dottor Dre mi dd'at postu Alex una dì. Una dì femus Cussu fiat giai, fiant passaus annus e fiat arribbau su rap, est a nai, fine anni, su norantases, norantotu, candu nci fiat, poi funt grandu maistus, però totu custa west coast fiat unu pagu prus scantzonada, machinonis. Faimì calincunu nomini. No ddu fatzu poita est genti brava, no. Ma tu ses nendi America, Stadus Unius. California eccetera. Ah, ei, ei. Fiat unu pagu prus scantzonau, no fiat prus cussu de Black Panthers chi ascotamu nosus, de Public Enemy, Public, totu Run su DMC, giru su eccetera. giru. E e fiat unu pagu, giai giai fiat bessiu cussu, nosu femus a nasu trotu poita po mei su rap fiat fiat cu femu meda incuadrau. Impenniau. E certu, ma poi Black Panthers. E in prus custa cust'unda iat sighiu in Sardigna puru, de genti ca circat de De stroci. Eh, de stroci cumbintus custa custa cosa, però biast calincuna cosa fiat unu pagheddu cringe, ant a nai is giovunus de oi. E e Alex fait. Fait unu pagheddu arriri. Unu si fiat Dottor Dre, custu californianu, ca totus imitant. California. E issu m'at nau, castia, nd'eus intendendi de dogna colori innoi, mi mi mancat sceti de intendi Dottor Drer. Va, fatta. Deu ddu càstiu e ddu fatzu. Ma Dottor Dre seu deu. Seu deu. Batiau. E de inguni su dottori già est facili, o no? Dottor Dre, cioè poi su dottori poi fiat sa genti di, a furia intendi, sa genti di zerriat su dottori e candu mi chissà a fai, a torrai a fai discus solistas, nci apu postu su dottori, giustu po. Bellu, bellu, est bellu meda su dottori, a mei m'andat meda, mi praxit. Ascurta, fait su propriu giogu, a torradura agoa, chistionaus de s'urtimu discu, Fogu. Marco, de sa regia, tzacami sa copertina de Fogu, chi dda feus biri e ndi chistionaus. Cumenti est nasciu custu fogu chi portas aintru? Cumenti est nasciu? Milla, dda bisi, bella bella. Eia. Sa copertina. Bellu su font puru, de Fogu. Eia. Custa fotografia. Sa fotografia est, segundu mei, est catalana, nci fiat unu, est pigada de su web, dd'at fata Bachis Murgia, custa grafica, e m'at nau, pigaus una fotografia de custa. Ma e fait? Fait a ndi pigai? De ita? De fotografias de, chentza pagai diritus? No, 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 chi cun permissu, deu postu su nomini. Ah, certu, certu. A mei mi, a mei mi torrat meda cun su fogu 'e Sant'Antoni. Femu nendi sa propriu cosa. Ca ddu faint in Catalugna, ddu faint in Valencia, est facili chi custu de su Unu connotu mediterraneu puru, cioè, s'agatat. E difatis. Sa cosa bella chi Fogu. Ca poi a sa fini, nci apu postu fogu poita scriendi scriendi a sa fini est bessia a pillu custa custa cosa e apu detzidiu ca su nomini fiat cussu. Ca seu partiu cun d'unu bandu po fai custu custu discu E su nomini fiat un'atru. Cioè, depiast ponni su su titulu a su discu e ancora no emu scritu is cantzonis. Apu scritu, apu cambiau titulu. Comenti fiat su titulu beciu? Libera e galana. Cringe. Sa malloreddada galana. Est unu pagheddu, fiat unu pagheddu. Ti dd'arregordas? Fiat unu pagheddu tropu folk sardo, pop folk sardo, libera e galana e ammentos de galania. De galanias. E invece poi scriendi est bessia a pillu custa cosa de fogu E in prus sa cosa bella est ca nc'est su fogu 'e Sant'Antoni chi torrat e in prus candu s'est aciunta Claudia Crabuzza ca m'at nau ca m'at nau 'ollu cantai deu puru non mi dd'at nau Ah issa s'est proposta a faci manna? No, m'at mandau unu messaggiu, nosu nosu scrieus sceti in in o. Deu scriu in sardu e issa in aligheresu, no? Bellu, aici tocat a fai. Si cumprendit. Deu dogna 'orta chi andu ingunis tengiu un'amigu, Giuanni Fiori, issu mi chistionat sceti in aligheresu, a mei mi cumprendit. Deu puru fatzu aici. E si cumprendit perfetamenti. Seu andau in Catalugna, seu andau a unu cunvegnu, fia totu in catalanu. Cumprendiast totu. Totu, fiat unu cunvegnu miga de patatinas, fiat de de politica, boh, deu apu cumprendiu totu. Certu fueddant a bellu a bellu, ma gei si cumprendit. Comunque da issa mi ddu scriri, il vol cantà, fadeus che diaici, e ddi nau, eia, però ita fai, tu, naramu, tu fais cosa diversa, e eus agatau sa crai, e issa nd'at bogau custa cosa de Sant'Antoni, ca poi nc'est totu unu. Sant'Antoni 'e su fogu, gei ddi torrat. Sant'Antoni 'e su fogu e su bellu dd'eus fatu bessiri su bintunu candu faint is fogus de San Juan, e ca ddu faint. In Catalugna, innias. E ddu faint in S'Alighera puru. Ah, in S'Alighera puru. Certu, est una grandu festa, duncas nc'est totu un'arriferimentu In prus custu Sant'Antoni laicu. Ti dda studias sa cosa tui? Nareus chi est bessiu, però nc'est como una custa cosa bella chi at fatu Claudia de custu arregallu de si ponni su discu po mei. Là, ddu bisi a su dottori in su palcu, andi ses innoi? Innoi seus in Saccargia. Ah, Saccargia. Dus annus a oi. Candu nc'est stètia sa manifestada manna, sonau, nci fiat Claudia, nci fiat Andrea puru, Andrillo mi parit. Custa est Giorgia, no? De palas. Custa de a palas est Giorgia. Giorgia Loi. No penso chi Alex siat fatu sa crocchia. Canta. Anzi sa foto dd'at tirada Alex sicuramente. Duncas, vabbè deu Alex andaus anche su propriu braveri, non ddi fait nudda. Duncas no. Non ddi fait nudda. Là, là, custus funt is cumpangius de sa CRC. Eia, innoi seus, innoi seus in posa Non si cumprendet che ci so deu puru, no deu seu acuau. Ma te ses in Pirri cada die o no? No, custu est in totu abbronzaus, ah no seu deu cussu. Innoi seus a Torinu candu eus sonau, si dd'at tirada Lauretta custa foto. Tocat a nai ca. Lauretta chini? Lauretta Tocco, tocat a nai ca no est mancu E insaras dda saludaus, brava Laura. Brava Laura. At fatu beni, at fatu sa metadi de su doveri tuu. Scisi poita nosu tirant centumilla fotografias. Cumenti at essi ca no est prus in is Sconvolts? E no sciu poita, no sciu ita Poita no ses prus, immoi scoviasiddu, No, nci fiat una fotografia chi fiat bessiu in su in s'Unione puru, m'arregodu candu fiat, però est de candu su Casteddu fiat in serie C. Cussu periodu, seu chistionendi de meda, insoma, e poi no sciu poita custa cosa de is Sconvolts, boh Est insoma unu misteru, tocat a si ddu domandai, ma poita? Ma poita? Si fait a ddu domandai. Certu, boh, nosu pedeus, poi issu est liberu de no arrespundiri puru e de nai no comment, no, no ti ddu naru, ita ti ndi importat. Sa tifoseria propriu prus callenti, so a nai. Is Sconvolts funt, insoma. Ma ci fiat, probabilmenti dda Ddus as fatu nasci, dd'at fatu nasci issu custu grupu. De su chi m'arregodu. Podet essi puru, eh, poita si costumat a fai cosas, insoma, a ddas incumentzai, cumenti su grupu chi tenit. Mario, 'oleus sciri e poita, e poita est. Ma sa cantzoni chi ti praxit de prus de Dottor Drer call'est? Mi praxit. A parti custa chi fusti ca eus cantau a s'initziu. Ti naru sa mia? Dai, sa mia est custa, Oberi su coru e movi su pei, custa est sa musica chi praxit a mei, ammollarinci, sciumpullari. Eh, bella cussa. Toga. Si, si, Dai, si. e dd'eus baddada, cantu 'ortas? Ehi, a voglia. Bellu, bellu, dai. Dottor Drer si iat a podi nai est un'istitutzioni. Si, si. Est bessendi un'istitutzioni custu picioccu. Si, poi ammisturat cosas, ci ponit su sardu, però ammisturat musica bella, poi is cumpangius puru funt genti. E de profetu, certu. Una cantanti spantosa, Toga, mi praxit, Giorgia, si, dda saludaus. Giorgia, si, totu is atrus si praxint, ma Giorgia propriu mi praxit meda. Eia, est, si, mi nd'at furau sa simpatia, mi praxit, eia eia. Propriu unu bellu, una bella truma. Ma deu speru chi Dottor Dre però torrit a fai calincuna brulla. Dai, po prexeri, inventadi calincuna atra cosa, poita immoi mi parit ca Casteddu est u' pagheddeddu dromida Dromidedda in cust'epoca mi parit, totu alluada, boh, nc'est bisongiu de calincuna cosa aici de goliardicu. Si, una bidda andas a bufai cosa e costat totu meda, totu meda, una una cosa de birra, una tassa 'e birra ses eurus. Eh ma issu però ddu faiat s'autoriduzioni eh. Berus? Andat cun sa cun su cussu frigo portatile. S'ingolliat sa birra e bufat sa birra. Certu, eh ma fai beni, tocat a fai aici. Tocat a fai diaici, ma seu brullendi. Si. Dd'at a nai sa cosa de sa birra. Bieus, immoi immoi bieus chi dda nat. E beh, ti praxit sa birra? A chini no praxit. In s'istadi arrechedit, is salis mineralis faint beni a su corpus. A parti cussus non nd'intzertant una, amesturant Ma is sconvolts berus est, tui tui ddui fiast inveci. Ci seu stetiu comente totus. Su palloni est una passioni. Certu, ma chi seus fundadoris. No. Fundador. Fundador, ma mancai sa. Su licori. Su licori, ma chi seus fundadori funt fendi unu pagu de amesturu. E s'emotzioni de ti torrai a biri pustis de tant'annus chi. Però nd'ant bogau a pillu una bella chistioni chi a mei puru mi ita si narat de Casteddu, cumenti est cambiendi custa citadi nosta, de cumenti fiat A mei non mi praxit meda cumenti est andendi sa cosa. No, non sciu a tui. Beni po nudda. Ah, intzà non seu deu strollicu. No, tenta a mi mi nai, depis fai calincuna cosa. Eh, anti no, inventadì calincuna cosa. E poita ddu depu fai deu ca deu mi nci at bogau Casteddu. Ddu bisi? Seu bivendi in Francia. Ddu bisi? E candu seu in Sardegna, cussu trintacincu po centu, deu non seu in Casteddu. Est raru. Ah, tui candu ses in Sardigna non ses in Casteddu prus? Boh, custu ierru apu fatu dus mesis e non femu in Casteddu, femu propriu in atra Poita ses mesu ofendiu ses, o no? No seu ofendiu, no seu, mi nci ant bogau, cioè non vado a pigai una domu in afitu, non c'est prus, cioè non. Est totu caru. Deu innoi ci bengiu poita ci funt sa familia, is amigus, mi fa prexeri eccetera, e po benni a Eja TV, RTS. Stravanaus Diego Porta Sollai, saludi Diego. Su maistu, Gratzias. Diego. Però est diventau dificili, apu fatu una cantzoni, difati, apu postu una cantzoni. E is cantzonis chi ponemu po Casteddu prima fiant. Cumenti est su titulu? Sa capitali de. Capitali de sa baligia. Gei nudda. Arratza 'e immagini, increscit cussa eh? E tocat a biri chini arribat e chini e chini partit però. E cussa est sa sa storia nosta e. Mi praxit meda una frasi chi as scritu. Ca da Casteddu anca dd'ant fatu una vetrina, ma nosu puru seus cosa 'e bendi. Eh, si non si Tropu bella cumprendit, cussa. eh, non si sa vetrina, ma non non si cumprendit chi depeus bendi calincuna cosa. Castia, custa est tropu bella, est una poesia, un'immagini potenti. Casteddu una vetrina, dda funt bendi, dda depu E nosu puru seus cosa 'e bendi. Casteddu Tropu bella, bella. sceti po chini si dda podit permiti, deu, torru a ddu ripiti, capitali 'e sa baligia. Aici est. Aici est. Si. Ita iat a tocai a fai segundu tui? Sa curpa de chini est? Turismu de massa? Ita naras? Castia, is O prus fatoris puru podint essi. In Europa is atras citadis si ndi funt agataus trint'annus prima. Eia. Innoi seus ancora andendi pagu bellu puru. E innoi seus candu intendu sa classi dirigenti nosta chi narat ci vorrebbe un nuovo piano di rinascita. Oh, po fai ita? Bolit nai chi no scieus nimancu ca is pianus de rinascita s'ant arrovinau in su sessantadus e in su setanta su segundu puru, cioè non teneus mancu cuscientzia de is cosas chi sutzedint innoi. E duncas sa genti non si rendit contu ca non nci podeus prus bivi, seus perdendi milli, millicincucentu personas a a S'est sboddiada Casteddu. Eh, dd'apu postu in sa cantzoni, tra pagu Tatari Casteddu minore e Tatari manna ddu pigaus a arriri, ma Tatari est est paris, no est perdendi, nosu seus in No, nosu caduta libera. Chi bosatrus pirreus si pigais s'indipendentzia. S'arrangiais, cust'orta. Tatari est sa citadi prus manna. S'arrangiais, deu seu de acordiu. Eh, candu femus piciocheddus nosu, grandu tifosus, strocemu is tataresus eccetera, Giusi. Giusi, cali funt stetias is tres soddisfatzionis prus mannas de sa carriera cosa tua? Giusi, gratzias. Gratzias. No sciu chini siat Giusi. Giusi Angioni. Ah, o Giusi Angioni, s'amiga de nosta. Giusi Angioni, saludi Giusi. Ciao Giusi. Allora, sa prima cosa giai che tu as iscritu chi est una carriera, Giusi. Giai custa est una soddisfatzione. Eh beh, trint'annus, ite, po nci passai s'ora. Trintacincu. Trintacincu. Giai chi m'as nau chi est una carriera, giai. E giai una soddisfatzione cussa. Poi s'atra giai chi m'intervistant in televisioni po nai, cosa nai di lègiu, ma de me, boh, giai Boh, atra cosa, sa de Premius internatzionalis, Suns, Liet International. No, sa soddisfatzioni est sa genti ca ca ti donat Antonella, tui puru nci ant bogau. Mi nci at bogau Casteddu a mimmi puru, Antonella Puddu. Ddu bisi? Maseda. S'atra cosa est. Sa soddisfatzioni, poi dda tzerriat carriera ci ndi 'olit. Atentzioni, dai chi ddu guastas ddu torras a comporai, eh. Est caru puru cussu. Cussu. Boh, e su fatu de sa genti chi ti donat, genti comente Claudia, Andrea, eccetera, chi ti donat s'arrispetu e ti narat, poi issus issus funt musicheris, in prus funt professionistas e deu no, e chi ti nant, ti donant custa custu spaziu, custa custa stima e ti nant mi fait prexeri a fai is cosas cun tui, Po nai, est genti, deu no seu professionista, seu sempri amatoriali, no Ti tocat a fai un'atru traballu, berus? No est chi mi tocat a fai, apu sempri traballau, no dd'apu mai pentzada cumenti unu traballu, mancai mi praxit a ddu fai in manera professionali, is cosas chi fatzu, a su mancu is discus mi praxit a ddu fai professionali, no no est sa professioni cosa mia, su traballu est a nai, però Est mellus o peus, segundu tui? De ita? Cioè chi depiast fai sceti musica mancai cumentzat una chistioni de routine, de ddu fai a marolla po traballai, po campai, po bivi. Ma no ci campas, a su mancu po mei no c'est su tanti po ci campai, non mi seu mai postu su problema nimancu. As sempri sighiu a traballai. Marolla si 'enit. Marolla si finiu. E no seu nimancu de cussu amanti de su traballu, no seu stacanovista. Ah, mancu deu seu grandu tifosu. No, però tocat a ddu fai. Là ddu bisi? Là ddu est Marieddu puru. Là Mario no podit ammancai. Alex. C'è Fricchi. Fricchi, Giorgia, custu piciocheddu e chini est bellu bellu? Su primu ananti. Custu est su fillu, custu est Lisandro, su fillu de Bebo. Immoi est omini mannu. Immoi tenit dexiott'annus, cant'annus tenit? Una cosa diaici. Custa poita est tirada custa fotografia? Custa deu fatu, eus fatu unu videoclip, deu fatu, si dd'at fatu Alberto Badas again, in sa Sedda 'e su Diaulu, anzi no, a s'atra, a su Monte Sant'Ignazio, eus fatu su videoclip de una cantzoni. In su Fortinu, anca ddu est su Fortinu. At essi giai set'ot'annus fait, eus fatu su videoclip ingunis e at tirau bellas fotografias. Ma sciu ca ndi depis fai unu po su discu nou, cali cantzoni as scioberau? E giai. Ma coment'est chi fut cussu contu chi a Dottor Dre ddi praxit meda fintzas a dirigiri su trafficu? Ah e certu, poita Scombiau totu. Fiant fendi una brulla cun is amigus, si fiat bistiu de vigile urbanu e in d'una in d'una arruga importanti de Casteddu si fiat postu a frimai is machinas. Teniat unu, eus a nai, complice prima, ca ddi segnalat, ddi narat frima custu, frima cussu, frimat is machinas, ddi domandat documentus, patenti, poi a unu certu puntu Fiat passendi su tempus e s'amigu ddi narat, ah, firma custa ca est a luxi studada. Firmat sa machina, fiat una machina de politziotus. Dd'ant aciapau, e insoma, poi s'est acabada beni, est ancora innoi, insoma, su picioccu. C'è buon tempone, dottor Dre, si at a podi nai. No, ma custa brullas, custu candu est sussediu? Sempri nei fantastici anni novanta Sì, sì, prima puru, no prima de, no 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 prima, eh is anni otanta, fiat, insoma, fiant una bella cricca e custa, sì. Ma dottor Dre depis isciri ca est in sa puntada immoi cun cun Ifixeddu, poita Dottor Dre scririt fintzas librus, si bit ca cun is fueddus giogat fintzas cantendi, ma scriendi puru, e difatis at scritu unu libru chi si tzerriat Ponidi a una parti, e cussa puru, tando sa frasi storica de Ponidi a una parti, deu dd'ia biu, fut unu periodu de campagna eletorali, m'arregodu, e a unu tipu, a unu politicu dd'iat nau, ascurta, Ponidi a una parti, poita propriu dd'iat siccau, tui ti dd'arregodas cussu video, est diventau famosu. Sì, iant fatu poi una festa po festeggiai custa cosa, insoma, e si zerriat ponidi a una parti, parti però, propriu festa, po festeggiai custa cosa, custa bella campagna elettorali chi at fatu Michele. Bellu, bellus contus. Bisi Michele. Su fedali miu. Eh, cussu est, no est cos'e. Eh. Eh, ses brullanu tui picioccu, ah, ti praxit a fai custus gioghiteddus. Comente ci dd'iast acabari a sa dì cun sa giusta? No, beh, chi ddu fais oi... T'arrestant. Cioè, si nci ant portau in questura, giustamenti, no? Non est chi si podiant donai. No, fiat acabada unu pagu a arriri in questura. Inchietaus si fiant o no? Eh, si iant fatu a timi, s'amigu miu fiat unu pagu scretiu. Tui a faci manna? Apu cumprendiu. E s'ant portau in questura ma no tenemus dexot'annus, femus sexi annus, una cosa diaici. Poi ant pigau s'amigu miu, chi fiat fiat fendi sa comparsa, issu fadiat fadiat su su moto teniat sa moto no, sa motocicletta si poniat inguni e fadiat tipu s'atori e ddu fadiat beni e fadiat diaici cumenti m'ant cucau e camminat diaici, duncas sa genti arrallentendi in viale Diaz, inguni si ponint a curri no a s'epoca. Andi festis? No. In viale Diaz, acanta 'e domu 'e mama. E deu mi ponemu diaici custa palita fata fiat una specie 'e cosa 'e linna. Artigianali. E su ti arregordas cussu biancu e arrubiu chi apu fatu deu a cartoncinu. Totu poita un'amigu miu mi fait gioghendi, a mengianu apu stopau un'amigu diaici documenti e gioghendi cun sa manu e unu mi fait Marranu chi no ddu fais custu merì. Fata ti dd'as. Su bottinu nieddu organizau, su vespinu asullu de sa giusta, de sa municipali, tui forsis no dd'as connotu, no. Su vespinu no dd'apu acutu. Unu capeddu stramesu militari, femus una una specie de però pargemus unu giustinu de sa municipali. E finzas a candu no arribara sa giusta, cussa ufficiali, polizia di stato. Nc'ant portau in questura e ci fiat de s'atera parti ci fiat totu su bixinau, totus inguni castiendi. E E poi? E poi nudda, ita S'ant ghetau, besseiminci. No, s'ant, antzis tenemus dexot'annus e tzerriau babbu miu unu pagu est abarrau seriu, però poi no fiat inchietu. Su babbu de s'amigu miu, personaggiu storicu de importu, Eh, e chini est? No ddu nau, ma est unu importanti in sa storia de Sardigna, at fatu at fatu una cosa importanti, in su primu o su segundu libru dd'apu dd'apu nomenau e no sciemu chi fessit su babbu. Nc'est. Moi torraus a su libru pagu pagu, poita nd'at chistionau. Issu si fiat inchietau cun su fillu. Eh, no ddi praxit sa brulla. Eh, de andai in questura eccetera, ma Su giogu no dd'est andau beni. Oh, biu dd'as su titulu chi dd'apu postu a sa puntata? Po ti 'onai ocasioni, po ti 'onai ocasioni. Moi ti fatzu sa domanda de cuddas bellixeddas, poita dd'as scritu in italianu? Tui chi s'as fatu sa conca a acua cun su sardu, eh? Bravu ses. Chi dd'emu scritu in sardu no dd'iat ligiu nemus, custa est sa realtadi. Oh, sa genti no est mai cuntenta, ddu scriis in italianu, poita no dd'as scritu in sardu? Ddu scriis in sardu, poita no dd'as scritu. Eh, piciocus, però, poneisì acordiu. Su fatu est ca su sardu est a dolu mannu, lingua orali in Sardigna, duncas a fai musica est facili, prova a scriri sa propria cosa in sardu, ddu ligint is chi ddu ligint, ddu scieus nosu cun is amigus chi tui puru scriis in sardu, chi is amigus chi faint chi faint finzas editoria in sardu. No est su sardu miu, no ddu Però est dificili, sendi ca nosu de prus. Nosi dd'ant imparau. Ne a ligi e ne a ddu scriri e nosu ddu ligeus cumenti una lingua strangia, mancai ddu Ddu cumprendeus, ddu fueddaus e dd'ascutaus, però scritu, sendi che tenit una grafia diversa de s'italianu e nosu connosceus cussa, ddu bieus cumenti unu chi no connoscit s'ingresu e narat a chi chiat ligendi cussus fueddus, cumenti potzu essi deu ligendi su tedescu, cun sa diferenza che su tedescu non ddu cumprendu teorica e su problema de su sardu est custu, chi non si dd'ant mai imparau a ligi ni a scriri, tant'è che sa genti mi, deu ddu imperu sempri internet eccetera, candu Social, potzu, custas cosas. mi nant, ma comente che fais inguni cun is doppias eccetera, sa genti ddu biri ancora comente una cosa strangia, funt duas duas arregulas. Duas arreguleddas, a s'acabada no est chi siat. Però sa genti, chini no ddu sciri, ddu scriri comente a s'italiana, comente chi deu scriu I am, tipo Sa pronuncia. A I M, a sa sa propriu manera, poita seus acostumaus in cudda manera. Certu, A dolu mannu, strangius in domu Ascurta, nosta. cali funt is temas tuus e de su libru e de su discu puru nou, de fogu? Is temas tuus. Unu est Casteddu, siguru. Certu. Poi movimentismu, lingua, ita, basis militaris. Chi depu agatai unu argumentu chi siat comunu a s'urtimu discu chi apu fatu e s'urtimu libru, eus a nai est sa contronarratzioni. Bellu. De totu su chi sutzedit in domu nosta. Bellu. Chi depu agatai, poita est dificili a ponni impari is cosas. Funt medas is temas, no funt mancu pagus. Certu. Is tuus. Ma po chini funt is librus tuus, is discus tuus? Moi ti giru sa domanda, su pubblicu cosa tua e chini est? Castia, apu tentu sa fortuna de, mescamente cun su primu libru, ma puru cun s'aturu seu girendi immoi un'annu, no, de fai meda presentadas in giru in Sardigna. Candu fais presentadas sa genti chi arribat nimancu dda connoscit e issus nimancu connoscint a tui, duncas est genti ca est interessada a is librus e tengiu sa fortuna de incociai una fita, una fitixedda pitica, però de is letoris e ligidoras, mescamente, is feminas forsis funt de prus. Ligint de prus, naras? Metade metadi, però is chi mi presentant, otanta po centu funt feminas, poita is bibliotecarias funt feminas, chi nc'est una relatora est femina, cioè, mi praxit in generali sempri a tenni genti diversa chi mi presentat, duncas deu arribu, crasi seu in Igresias. Ah, ddu naraus, ddu naraus. Marco de sa regia, mandami s'eventu de crasi, sa locandina. Mescamente, nci ant essi binti personas, trinta. Milla innoi, duncas, aspetta, lassami ddu nai beni, su tresi a is ses e mesu, Iglesias, biblioteca Luigi Galleani, presentat su libru Poniri a una parti. Cun chini ses? No ddu est scritu. Nc'est custa Alessandra de Igresias. Alessandra, andat beni, andat beni. Gratzias Marco. Duncas, chini est su pubblicu, a parti totu su giru de Casteddu ca prus o mancu li connoscit, a bortas si ddu ligint, a bortas no, no est no est chi a marolla is amigus mius ddu depint ligi, tengiu custa cosa chi arribu in in bidda e arribu in Biddanoaforru, tengiu dexi ligidoris nous e genti No est pagu. Arribare. E però est genti ca no as mai connotu, arrennesciu a arribai a una biddixedda pitica. A unus a unus. A unu a unu arribai e deu circu de Saludi su dotore Ivo, ddu fais unu arroghiteddu de anticolonialista Davide de Casteddu. Eh, femus narendi prima che custu est su video nou chi as scioberau. Certu. Cioè su video, su singulu po fai anticolonialista una cantzoni, s'urtima est, no? De de Fogu, de Fogu in sardu, de ita chistionat gei si cumprendit. E fintzas sa torrada de totu su discursu. Sa regia est de Paolo Carboni, ddu connoscis a Paolo Carboni? E de aici dd'apu biu calincuna 'orta. E custu bolia unu arrogheddu, no poita bieus. E poi candu bessit su discu, candu, no, su discu, bah, su discu, su singulu. Su video, no, non ti fatzu musica de aici chene Tenis arrexoni. Ma tui t'intendis parti de una scena sarda? Esistit una scena sarda, s'agatat, opuru Sa pregunta est, esistit una scena sarda? Esistit O ses iscapu? Bah, deu mi intendu finzas parti de, apu fatu unu unu festival cun cunvegnu de pagu in Tatari e nci fiant totu is is becius arrepadoris, duncas Chilo, Sa Razza. Limbas chi currint. Eia. Cumenti est andau? Togu meda, Alessio eccetera. Valentina. Calincunu noeddu puru. Anda bene, anda bene. Certu cussu mundu seus pa, dognunu diversu, però seus sempri, tui pentza trinta e prus annus, calincunu est casi coranta de cussa truma, e eus sempri fatu is cosas, cioè esistit custa cosa de unu movimentu culturali, podeus nai, podeus fintzas nai calincunu fueddu, poita a sa fini su cunvegnu, in su cunvegnu funt bessias cosas Chistionis de importu e funt bessias. Unu minutu tenis, chi ci dda fais a ddu nai in unu minutu. Custa cosa, de custu cunvegnu. Baxei a si ddu castiai in un'atera televisioni. Depu torrai gratzias finas a Antonello e a s'amigu tuu Francu Macis. Ah, ci funt. Boh, mi intendu pa, totu s'aturu, sa scena sarda, po mei, no esistit, poita est fora, scisi poita no esistit, no chi no ci siat genti chi sonat eccetera, est fora de arradiu, televisionis e de mass media, duncas no s'est mai biu chi esistat in d'unu paisu, in d'unu logu, una scena musicali sendi fora de de dogna mass media, est asuta 'e terra. Tenis arrexoni. Oh, serraus cun custus fueddus, is contus funt bellus ma su tempus s'est bolau. As biu? Su dotori, gratzias. Gratzias a tui. Sighi diaici ca ses andendi beni. Ah, spereus. Cun totu is atrus si bieus sa cida chi intrat, a si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu.